Jenius tak dapat dibendung, tak dapat dibatasi oleh waktu ataupun ruang. Dan jika kamu coba menebak kapan si jenius akan beraksi lagi, coba saja. Tapi jenius bisa disalurkan ke atas sebuah kertas, di mana mereka bisa katakan pada dunia apa yang mereka mau untuk makan malam, dengan coretan di sini atau noda di sana. Tak masalah, asalkan mereka benar-benar menyukainya. Dan ketika si jenius siap tunjukkan mahakaryanya, biarkan Grab Delivery Doodles mengenalinya. Memprot. 입에 바른 소린 이제 그만할게 Cause I deserve it Puriani tuhata, namar pungu dohita nuaeng mamuji dohot pasangapon debata. Sadarion masuk mahita tuminggu hasitulu sadani debata, manang trinitatis. Aibana do jumadihon hita, napaluahon hita do namak akam mangaradoti hita. Pinucima debata ama, anak dohoton di perbadia, naung jumadihon hita. Topik ni mingguta sadarion ima, hamuliaon ni debata di akan natinopana, alani rakma hita maswarahon, hamuliaon hasangapon dohot puji-pujian ma di debata sitolu sadai, naung jumadihon paluahon dohot mangaramoti hita di bagasan ngoluta. Pinucima debata ama, anak dohoton di perbadia, naung jumadihon hita. Atong bongot mahita tu persauran nabadia, rab dohot debata di tonga-tonga ni huriana, tapahibul maroha dohot pikirata, laho upuji ibana marede mahita. Nang ditoni purania
debata ama, dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni ton di porbadia na tumopalangi dohot tanoon. Amin. Idama say nol do mata ni Jehovah tu akan namak kabiari ibana, akan namak kalunguton asi ni rohana. Say dihalunguton rohanami do Jehovah, ibana do manupahi dohot loput-loput nami, ay mga sahon ibana marlas ni roha dohami, marhaposan tu goarna na badai dohami, say pasonggok maasi ni roham tuhami, ale Jehovah obar tupak ngalunguton nami diho. Haleluya. Martangiang mahita, ali debata si tolusada, debata ama anak dohoton di perbadia, nama dok mauliate mahami tuho, ala ditopa di palua jala di perbadia ihohami, hinorhon ni asidot holong ni roham nagodangi, say ramoti mahami di bagasan parmaraan dot pangujunan, apuli hami di hasusuda ni bohal nami, tuhara jaun muna di banua gicangi, asa di si pujon nami ho, marhite-hite roha dot hata nai baru. Amin. Mare de mahita. Tangihon hamuma patik ni debata, imana tersurat di tolu Yohanes sada ayat 10 sada. Unang ihuton naroa anggia, nadengganima, sian debata do halak namak ngaluahon nadenggan, ia si ula naroa dangdung diidai debata. Atong rak mangidogogo mahita sian Tuhan debata. Ale Tuhan debata, say pargogoy mahami, mangulaon na hombar tu patikmi. Amen. Mare dehita. debata nami, debata ama, anak dohoton di perbadia,
Nabadia doho jalagok hamuliaon muliat portibion. Pinuji jala pinasangap mahoro di saleleng nilelengna. Ala asini roham naung sahat tuhami dohot tu sude huriam. Namarlas ni roha dohami nuaing. Ala naung di papatar jala di patadahon ho tuhami hadirionmu. Holong ni roham, asini roham, labas ni roham, hasesan ni dosa, hangoluan sogot, arta sileononmu sogot, rodi uhum sidawonmu sogot. Naso habilangan do sudenai, ay nasodung niatusan ni jolma, di patorang hodo tuhami, nasodung ni ida ni jolma, di patari dahon hodo tuhami, nasodung hinasi holan di portibion, tibuan hodo di hami, naso tarbain portibion di leon hodo tuhami, alani i upasat hami matuho daging nami, tondi nami, roha nami rodi saluhut di hami, sai sesa dosa nami, alani anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Ale debata nami, debata ama, anak dohoton di parbadia, sai sesa dosa nami. Ale debata nami, debata ama, anak dohoton di porbadia. Moliate ma di asini roham naung manopahami, tumiru rupa dohot pangalahom, laho mangarajai sude akan natinopami, di pasu-pasu hodo hami asa marpinopari, asa sopar jala mangulu hami sian akan natinopami, alai jodoh Tuhan dan huramoti hami akan natinopami, holan nama buat tu diri nami do hubain hami, ujungna jodoh dang gabi pasu-pasu akan natinopami, balik sa gabe mara do tuhami, masa maaka bajir dolok nama torban, tobak lam sudah, aka aik do sungai nalam rotak, rodi laut dohot awang-awang penunga lam sego, asi maroham dihami ali Tuhan, asalam tau hami majagai, dohot mangaramoti akan natinopami, asamat mulia ho marhite akan natinopami. Ale debata nami, debata ama, anak dohoton di parbadia, sai sesama dosa nami. Ale debata nami, debata ama, anak dohoton di porbadia, ditiki na parpudion tung masay borat do parukilon na huadopi hami, ala ni pandemi COVID-19 siaon, ala ni do masay gomo sutangihon tangyakon hami, asa gumira masalpu parukilonon, sian tonga-tonga nami, asini rohami ma nahu pangasahon hami, laho manalpuhon dot mangkamonakon parukilon nami i, nuaing marhite parsuruan ni pamareta nami, naing masuk mahami tu sada panguluan na digwari niu normal life, mardame dohot COVID-19 sia, alani masay gomos do hupasat hami tuadopanmu, dongani hami, asa toktong jamot jalamanat laho, mangalakahon lakanami, unang leba, alai toktong makngarikoti aka aturan namar perdumuat tusi, unang salah lakahami, gabi mabahen bosir suada, pos dorohanami mulosay toktong di bagasan tangiang, dohot majamoton aturan naho bartusi, say marlas ni roha dohami, lao madalatoni, joloani malakanami Tuhan, asa wihuton hami. Ale debata nami, debata ama, anak dohoton di parbadia, sai asima roham di hami. Ale Tuhan debata, pargogo na suhatu dosan jala amanami, ujo hami dogwarmu nabadiai, alana tergogot hami marningot dosa nami, say marasini roha mahomi dahamion,
O Tuhan Yesus Kristus, anak ni debata nagabi jolma alani hami, namate jala hehe sian namate, namanai tuban wagijang doho, mangodihon hami, asi maroham di hami, say patoktong madihami roha hamulateon tuho, o tondi porbadia, pangapul di namarsak roha, pamalu masaluhut na bernit, binahin ni dosa nami, Roma ho mangingani hami, asa marlas ni roha hami mangulahon lomo ni roham. Hodo parhitien dinasa asi ni roha, say unang tulak hami, say tangihon mahami, ho ale debata, ama anak doho tondi porbadia. Amin. Mari jujur masak lagi Allah nasalah mawahenagi hadang urakan amaru lagi jurang baga-baga ni debata, songonondo hata ni Jehovah, unang homabiar, ay ahu do siluluhon ho, nunga pola hujo goarmo, ahu na punaho, hasangapon ma di debata na digijang. Amin. Marete hita. Saingani marohaku, say warmadiai mau, asalong tutuhataku, urawi Hata ni debata turpu di minggu hasitulu sadaun ni debata sadarion, tersurat di Yohanes sada, mamukamai ayat 20 sia sahatu tolu puluopat. Torang ni arinai di ida si Yohanes ma Yesus rotusi, jadi di dokma, odo biru-biru ni debata, nama morsan dosa ni portibion, Ibana do nahudoki, sian pudiku ro sadahalak, naung jumolo adong asa ahu, ay parjolohian do ibana. Ahu pedang hutan da ibana, alai asa tadap ibana di halak Israel, ubay naro ahu madidihon aik. Dungi di hati dakon si Yohanes ma, ninna ma,
huida doton di itu wat songon darapati sian banua gijang jalanian di ibana. Aupe dang hutanda ibana jolo. Alai ibana namar suru au madidion aik. Ido madok tuau. Ia tusi di idaho tuat tondi i jalamian di ibana dosi di honton di parbadia. Asanunga huida jalahu jak hajong jokon ibana do anak ni debata ima sahatna martua ma akana tumangihon hata ni debata jala nau peopsa. Amin. Mari dehita. Porseon di sandok portibion rap mahita mandok. Au porsea debata Jehovah ido ama pargogona satu dosan natumo palangi dohotano. Au porsea Yesus Kristus anak ni debata Jehovah nasasadai imana tinutubon si Maria naga begabian senton di porbadia andorang suabuan. Ido tuhata natunaon na bernik di panghuman di silatus nama tetarpaja libana di hau pinasilang na tua tubanotoru dung ditanom na mula mangulu di ari patuluhon na manaik tu surgo lahun dulu siamun di debata Jehovah amanaik padugola sa dosani di sima ibana pay mamulak sa tanoon manguhumi halat namulu doho namate. Au porsea diton di porbadia jaladong sada huria nabadia huria hatopan hak Kristen akan nabadia do dihasani dosa do dihatai namandok mulak mangulusuk daging dihalak nomate do dihamuluan nasora sudah. Amin. Mari dehita. Titing namaragam di huriata di bagasan saminggon. Napar julu,
Goarne minggu sadarion ima minggu trinitatis. Lapatanna hasi tolu sadaon ni debata. Topik minggu. Hamuliaon ni Jehovah yakkana tinopana. Kemuliaan Allah akan ciptaannya. Na paduahon na sorang. Na di hari Minggu tanggal 10 pitu 2020. Di basa-basa hon tu hatta rosada dana boru di keluarga ni amat amang B Aritonang boru Sitanggang. Wek Bukit Barisan 2. Hipasdo dadanaki suang songoni nang natorasna. Na patuluhon. Nah di hari Minggu tanggal 31 Mei 2020 di Rumah Sakit Tentara Nungajung Molo marujung amang biston situmorang nahina baluhon ni inang situa B boru hutagaul manadikon opat halak dadanak sada bawa tulu boru naso marhasohotat dope tutup umur 55 tahun. Sian wek aspol PLN STT. Tatangnyakon ma asa tibu terapul keluarga na tinadikon na alani dung sipul permingguan borhat do parhalado dohot ruas lahu mangapuli keluarga na marhabot nirohai. Obar tu program ni huriata tapatupa madana sosial tak tu keluarga nasida godang na 5.000 per kakak. Ibadah minggu online live streaming di hari Minggu sadarion tanggal 7 Juni 2020 di Patupa Huriata do ibadah minggu online live streaming pukul sia wib acara di Patupa di Bagasan Bahasa Batak. Napali mahon panduan ibadah sekolah minggu online live streaming di hari Minggu sadarion di Patupa Huriata do panduan ibadah sekolah minggu pukul 7.30 wib. Napa onokon hasil rapot evaluasi parhalado partonan angka Roma wisada koinonia A menghubungi setiap kategorial laho patupahon akka program. B. Asa di Patupa pemilihan ganup seksi. Angka Romawi 2 Marturia mulai hari Minggu tanggal 7 Juni 2020 di Patupa ma ibadah live marhitewik. Nama dohoti ibadai di pasahat ma tu ganup situa laho mangimpormasihon tu luasna laho dohot di permingguani kurang na 30 halak ma. Angka Romawi tolu diakonia sosial tuna berdampak COVID-19 sia dan pola B di Patupa. Angka Romawi 4 keuangan A asa dilaporkan maganup minggu uang masuk dohot uang keluar. B paling lambat tanggal 10 Juli 2020 numa ikon sipul B di audit parhepengon. C pelantikan bendahara huria parar tahun Dewan Dohot Seksi di Patupa tanggal 12 Juli 2020. D penabalan situa di Patupa tanggal 2 Agustus 2020. E malua sian pakkakungion di Patupa tanggal 27 Agustus 2020. Songoni mana masa titing di Bagasan Huriata di Bagasan Seminggon taringot titing parhepengon bui mata zaha diganuk titing narong di Itabe. Mau lihat martang yang maita ale de bata ama anak dohot di Perbadia guk puji-pujian sepaon roh nami tu rupamu ale Tuhan ala asi dohot tolong ni rohamna totong mengiring-iring daging nang tau dinami dilehon horope dihami ale Tuhan haki pason bui hami ale Tuhan merpungu di Bagasan Joromon mamuji pasang apwar munabadiai Tuhan de bata ama nami asi maruham dihami oleh Tuhan. Saya tak mahami oleh Tuhan ruas ni huriamon. Lehom ma dihami pasu-pasum. Pasu-pasu mazaluhut akka ruas ni huriamon di dia penasida maringanan.
nang songoni ale Tuhan dinama bege hatam merhite acara namion pasu-pasu mana sida nang songoni ale Tuhan yakka namar sahit ale Tuhan asi marham ale Tuhan homana pamalupon marhite tangamu nago kuasoi asa totong malum sahit sian pamatang nasida ale Tuhan jala boy marsida marlas ni roha memuji pasangap kuar munabadiai Tuhan de bata ama anak dohoton di perbadia asi marham dihami ale Tuhan di bagasan arsak nunaing hami ale Tuhan ala hinorhon ni sahit na masa di tonga-tonga ni negara nami nang di Portibion dang tarulah hami ale Tuhan lagi ahapalo di nami sian sahiti olan na mga sahon asini roham do hami ale Tuhan asahom ale Tuhan na mangoding hami sian sahiti ale Tuhan jala asi marwam ale Tuhan salpuhom masahit sian tonga-tonga ni Portibion asa totong marlas ni roha hami ale Tuhan lumubi mamuji pasangap kuar munabadiai Tuhan di bata aman hami dang terbahen somakorhon tu pernguluan alani inorhon ni sahit kopis sapul siel Tuhan dimaini ale Tuhan unang luas hami ale Tuhan madele alani pernguluan nagabi mol hinorhon ni sahit ale Tuhan alai patau mahami ale Tuhan asa marpos ni roha hami holan tuho sabing di bata aman hami anak doto di perbadia namar ningop mahami ale Tuhan di ruas mu ale Tuhan ima keluarga ni inang situa boru hutagaul dinang dialap ko ale Tuhan aman sian tonga-tonga nasida asi marwam ale Tuhan homana mangapuli keluargai lehon maroha natiur ale Tuhan asa totong marpakiriman na mangulu nasida Tuhan rupamu Tuhan de bata amanami di basa-basaan horo ale Tuhan sadada dana boru di keluarga ni huriami mau liate mari ho ale Tuhan ala di bagasan hahipason doda dana kisorang jang la songoni nang natua tuana pargo goi male Tuhan natua tuana lao marmuru-buru yang nakon nang pinasa mitu nasida Tuhan de bata amanami naroro hami tua rupamu ale Tuhan asa homa ale Tuhan na mangiring-iring daging nang tod dinami saluhuna namar ningop mahami ale Tuhan nama sihol do hami ale Tuhan asa sodok Portibion ale Tuhan tumadda hatam jalamanang ihon hatamina badiai asi maroham ale Tuhan seitaiti marohan yak kaparjahat tumadikod dalan naroto rupamu asa marlas ni roha hami ale Tuhan jala taruli asa ngapon di kuar munda badiai Tuhan de bata amanami pasu-pasu male Tuhan permingguan nami di bagasan sadarion gapitau asa ngapon di kuar munda badiai satu kinaya le Tuhan nang begiun nami ma Tuhan hatam nabadiai marhite naposom todim tod di perbadiai male Tuhan namak kataun hatam marhite-hite suara ni naposom parbisuhi jala leon hahi pason ale Tuhan dinaposom na nang pasahaton hatam ukap roh anak pikiran nami nang begesa ale Tuhan asa marperbuya ale Tuhan hatami di tonga-tonga ningulu nami gabe tau asa ngapon di guarmu nabadiai Tuhan de bata ama anak doto di perbadia nang songoni male Tuhan pangula di uriamon ale Tuhan lehom mabisuk dihami ale Tuhan nang biar midaho asa tetong di bagasan biar midaho hami ale Tuhan para raton nasa hatam jala ulaun mangulahon ulaun nami di tonga-tonga ni huriamon Tuhan de bata amanami asi maroham diami ale Tuhan seunang mapaingot-ingot dosa pangalasion nami ala seajar homma tuhami ale Tuhan hasit tongamu jala paturuham matuhami ale Tuhan mangi asaboy huton hami saluhuna bogas muale Tuhan ay horohat de bata hatuan nami horo de bata nahu kaposi hami ganupari asi marwam ale Tuhan saise sama dosa nang pangalasion nami ala ni hasangapon di war munda badiai Tuhan de bata amanami omana mamulai doh na mangujungi permingguan namion saya calon matang yang nami ale Tuhan nahu sebab kami marhite-hite goarnya nakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami amin mari dihita
Tuhan na sumurung siyan saluhut na roha, ima mangaramoti ate-ate dohot pikiran muna, di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horas madihita saluhut na, hata ni debata di mingguta sadarion, imana tersurat di sada Musa bidu sada mamuka sian ayat 26 satro di ayat 30 sada. Sada Musa bidu sada mamuka sian ayat 26 satro di ayat 30 sada. Laus marsikat soring mahita majahasa. Dungi makuling musema debata, tole mata topa jolma tumiru rupata, tudos tu pangalahota, asa dirajai dekke akan di laut, dohot pidong akan martonga-tonga langit, dohot akka dorbia, rodi sadok tanoon nang sude gulok-gulok, akan majirir di atas tanoon. Dungi di pasu-pasu debata manasida, ninna debata matunasida. Marpinopari mahamu, asa sopar hamu. Jalagoi hamu sadok tanoon. Jala patuduk hamu, jala rajai hamu dekke akan di laut. Dohot pidong akan martonga-tonga langit. Rodi sude binatang akan majirir di atas tanoon. Alai anggo tu sude aka binatang ni tanoon, dohot aka pidong na martonga-tonga langit, rodi sude na majirir di atas tanoon, aka na marhosa di bagasan, bulung ni aka susuanan, hulehon bahen panganonna, gabe majadi ma soni. Ido yang go sahana. Dihamu amanami dot inanami na hinaholongan di bagasan Yesus Kristus. Hiadora taida amanginang sahalak jolma hirana leas rohana marnida donganna. Leas rohana marnida donganna alani hapogusun. Leas rohana marnida donganna ala utipo jabatanna sian dongannai. Leas rohana mangida akka donganna ala uli rupana sia dongannai. Hape ditopa debata sude akka jolmai tumiru rupani debata tudos tu pangalahona puasa adong rohani sahalak jolma marnida akka donganna hirana leas hape didok debata sarupa do akka jolmai ditopa. Argado akka jolmai ditopa debata. Sape do panopaon ni akka jolmai tumiru rupana tudos pangalahona. Ima bukti arga ni penciptaan Allah
bagi setiap manusia. Jadi amanginang dang adong be alasan ni akka ganup jolmai laho meremehkan manang gabeleas rohana marnida akka donganai. Alanido di tasalutna amanami dot inanami buasa ditopa debata jolmai berbeda dengan ciptaan yang lain. Buasa ditopa debata jolmai berbeda dengan ciptaan yang lain. Dot akka binatang dan akka na asing ciptaan debata umarganin. Jala di pasat debata do amanginang sada tanggung jawab di akka jolmai laho pauliulihon natinopa ni debata. Mengapa bukan ikan nanidokna gabe tumiru rupana tudos pangalahona. Manang buasa gabe dang ciptaan na asing di dok debata laho pauliulihon akka na diciptaho debata na asing di bagasan parnguluatta. Ido sada nama carikot taingot amanginang bahwa manusia adalah ciptaan yang istimewa. Ciptaan yang istimewa. Hita doin namanginang laho mangaraduti sude akan atinopani debata di bagasan parnguluatta. Ido ibana dilehon tugas dan tanggung jawabi di bagasan parnguluatta. Di disi di ayat 26 dungi makuling musema debata tole mata topa majolma tumiru rupata tudos tu pangalahota asa dirajai deke akan di laut dohot pidong akan amartonga-tonga langit dohot akadorbia rodi sandok tanoon nang sude gulok-gulok akan nama jirir di atas tanoon. Di minggu tasadarion ima kejadian sada ayat 26 1 sadaon ima puncak panopau ni debata di sude natinopana. Manusia menjadi puncak penciptaan Allah. Manusia menjadi wujud kesempurnaan dari segala karya Allah. Manusia menjadi kemuliaan Allah yang memancar dalam kehidupan yang nyata. Debata dang sembarangan manupa akka jolmai. Manusia diciptakan penuh dengan perhitungan. Songonani dokna tolema tatopa jolma. Tumiru rupata imana kaning ketrinitatisani. Allah, Anak dan Roh Kudus. Ama anak do di purbadia. Ido ibana di dokon tumiru rupata tudos tu pangalahota. Manusia adalah imago Dei, gambaran dan rupa Allah. Alanido amanginang tanggung jawab ni jolmaido laho pauliulihon natinopa ni debata. Dada gabe manegai akan adenggan naung ditopa debata. Mulutai dari bagasan parnguluat ta amanginang gudang do akka jolmai dang gabe pauliulihon natinopa ni debata. Alai gabe gudang do akka jolmai manegai akka nadinggan naung ditopa debata. Ikan na di laut boido gabe diracun atau dibom oleh manusia.
hutan atau lahan. Sona terjadi di tahun nasalpu di Riau do Kalimantan. Dang nadi pauliuli aka jolmai hutani dohot lahani. Alai gabe manigai dibakar. HP didok debata tumiru rupana tudos tu pangalahona. Dia do haroa nani dok ni debata tumiru rupana tudos tu pangalahona. Molo didok tumiru rupana tudos tu pangalahona, kualitas dan kapasitas ni spiritualitas ni na sama manang nagabe sarupa doho debata. Kualitas ni haporsiaw ni akajolmai. Kualitas ni pabahenan pangalaho ni akajolmai di bagasan nguluna. Ido nanido na tumiru rupana tudos tu pangalahon. Alangi do manginang molo dihaporsiai akajolmai do na adong sada tugas do tanggung jawab di bagasan nguluna nagabe ula-ula na do hita di tonga-tonga ni parnguluatta berarti ikon mampu do hita laho pasahaton keistimewaani na masa di bagasan ngolutta na tinopan ni debata tumiru rupana do tudos tu pangalahona mengenai kualitas iman dan spiritualitas iman ni haporsiaw ni akajolmai. Molo porsia do imana lahu mangulahon tugas dang tanggung jawabi dang adong be nanido na manegai akana tinopan ni debata. Dang nagabe jolmai manegai akana denggan nang tinopan ni debata di bagasan parnguluan na. Alai akajolmai na tinopan ni debata keistimewaan ni akajolmai na tinopan ni debata ikon majagahon pauliulihon aka naong pinasaha ni debata di bagasan ngulutta. Di konfesita pe di HKBP amanginang di do di bidu palimahoni kelestarian lingkungan. Manusia bertanggung jawab untuk melestarikan lingkungan hidup. Molo sobo hita manabai akan adenggani, mari kita pertahankan apa yang sudah diberikan Allah kepada kita. Di tasaluhutna amanami dohot inanami na hinaholongan di bagasan Yesus Kristus. Naking hudok kami na parjolo pauliulihon na tinopan ni debata. Na paduahon na boi daot tadi turpukta sadarion ima panarihonon ni debata tu na tinopanay. Panarihonon ni debata tu na tinopanay. Didokhatan ni debata do nakaning molo tudeke nunga dilehon songonon dia kajol maipe nunga dilehon akkaon. Di pasat hatan debata nakan. Berarti debata tidak menyia-nyiakan ciptaannya manusia di dalam kehidupannya. Denggabe hira holan manopahod debata ditopajol mai, udah selesai. Tidak. Alai di pasa debatado asini rohana marhite panari hononna diganup akajol mai. Diberikan makanan, ommas suasuanan, nagabe bohalmu di bagasan parnguluamu. Ima sada bukti panarihonon ni debata dingulu ni akajolma natinopa ni debata. Berarti tarida do pabahenan ni debata di bagasan ngulu ni akajolmai hamuliaw nai tu
akka natinopanai. Dari Allah menciptakan, Allah menyediakan, Allah memberkati. Disido tarida hamuliao ni debata tu akka natinopanai tarlumubi dihita jolma manusia. Alani dihita saluhutna manami dot inanami molo tema di mingguta sadario didok hamuliao ni debata di akka natinopana. Hamuliao ni debata di akka natinopana. Dia doha taridani hamuliao ni debata di akka natinopanai. Imana kaning natadoki ditopa debata akka jolmai tumiru rupana tudos tu pangalahona. Ditopa debata akka jolmai dileho do akka jolmai disariho do akka jolmai marhite akka si panganon dot akka na perlu di bagasan parnguluan. Ido hataridani hamuliao ni debata di akka natinopa. Jala hamuliao ni debata pe tarida di akka natinopana. Ikodo mampu akka jolmai berkualitas di akka pikiran dohot pangalaho. Berkualitas di spiritualitasna. Jadi ahana dihataho jolmai, ahana diulahon akka jolmai, ikodo songon rupa ni debata dohot pangalaho ni debata. Sianima tarida hamuliao ni debata. Molo di ida jolmai parminggu do inataan dinggan muse pakatana dinggan muse pangalahona anggoi didok ma tada dua te salah Kristen naringgas marminggu tarida madisi hamuliao ni debata tada do HP nau begi hata ni debata iban unang gabe ringgas tu akka ulaun ni huria HP dang dos pangalahona tu akka ulaun ni huria gabe dohonon na do percuma mamar minggui percuma do halak kristeni alani do dihita saluhna amanami dot inanami nahina holongan di bagasan Yesus Kristus. Salah satu cara mewujudkan kemuliaan Allah atas ciptaan Allah adalah dengan melawan segala ketidakadilan. Dengan melawan segala ketidakadilan. Salah satu berarti molo adil do ibana berarti nunga diulahun ibana nahina lomohon ni rohani debata. Molo diulahon ibana nadenggan berarti nunga diulahon ibana nahina lomohon ni rohani debata. Gudang dope amahinang ahado cara mewujudkan kemuliaan Allah di bagasan paranguluatta. Alani dihita saluhna amanami dot inanami. Jangan kuantitas yang kita perbanyak alai kualitas ma nahita pagudang di bagasan parnguluatta ganup asa marhite hita jolma natino panai gabe marmulia ma marsanga ma guarni debata di tonga-tongani parnguluatta. Amin martang yang mahita. Mauliate male Tuhan di pasat rohanami tuadopanmu diasi dot holong ni roham na toktong madongani hami mangaramoti hami diganup akka ulaw nami marhai pasok kami ale Tuhan marpungu rap dohot sebagian ruas ti huriam na adong di HKBP Damion imale Tuhan rap dohot ruas ti huria wek PN kertas pos dorohanami ali Tuhan nang dia ka ruas ni huriam diwek na asing
Tongon marhai paso dosa luhut na ruas ti huriami. Alani iya li Tuhan pasaton nami mangulu nami tuho. Asaho toktong madongani mangaramoti hami diganup akka ulaw nami. Jalamar gogo hami mangulaon akka ulaw nami iya li Tuhan. Jalamar hiti asidot holong ni roham doi ya li Tuhan. Boy hami mangulahon akka ulaw nami. Ali Jehovah debata amanami. Mauliate madipasat rohanami tuho. Dihatam nang ditangyo kami ali Tuhan. Na toktong maswarahon tuhami saluhutna. Asa hami natinopam. Jolma natinopam. Gabe sahalak ula-ula mo ali Tuhan di bagasan ngulu nami. Di bagasan ngulu mali Tuhan. Napasahaton tugas do tanggung jawab di hami. Laho pature-turehon. Pauli-ulihon akka natinopami napinasahat mi tuhami. Ganuk marsada-sada. Gabeboy hami ali Tuhan. Melestarikan lingkungan hidup. Pature-turehon saluhut akan napinasahat mu tuhami. Ala ido ali Tuhan na hinirim ni roham. Ido ibanna ditopaho aka jolmai tumiru rupam tudos tu pangalahom. Alani iya li Tuhan pargogoy mahami marhite todim todi porbadia laho pauliulihon saluhut na pinasahat mi tuhami. Unang manian ali Tuhan gabe jolma na manigay hami. Alay naing mahami ali Tuhan paturehon dohot pauliulihoni saluhut. Posdorohan nami ali Tuhan marhite hagogo na pinasahat mo tuhami margogo hami laho mangulahoni. Ali Jehovah debata ang manami pardosa na gudang dohami jumolo sesa dosa nami na gudangi asa tamahami gabi habaoran ni pasu-pasu. Walan marhite anak mo Tuhan Jesus Kristus martangiak kami tuho. Amen. Marede hita.
pasangapon doot puji-pujian madi debata naung manopa hita jala jumadihon akan narikot di hita. Naso habilanga do sudenai inorhon ni asi ni rohana naso halopoani. Alani ita pasahat matu debata dagingta todita rohata rodi saluhut na dihita bahen puji-pujian dohot hamuliaon holan tu debata. Mauliate marohanami jala pujion nami maho hale debata ama anak dohoton di parbadia. Mangasahon asin ni rohan itu hata borhat mahita madalani ngulutta siganupari nang pe ikon adopata dope hamaulon ala ni COVID-10 sia alai posma rohata di pangaramotionna satokinai masuk mahita tusada tatanan nai baru ningolu nai baru mardame dohot COVID-10 sia tu debatama tapasahat sude parngoluatta asa ibana mangaramoti madongani dohot majoluani lakata taramoti ma dohot tinggan akan natinopani debata masih haholongan dohot masyurupan di bagasan holong nasian tuhatai Dongani wa Tuhan sonangi rohati pangiringi batang matongon lakapi sadang sudi bubuku paruhut pikiranku kuat pilih aku maulah-ulahonku aihina lomohoni urupi rohati. tatangnya kon ma peliata ale debata amanami na di Banua Gijang hodo haroroan ni saluhut si leon-leon na denggan dot nasa ulibasa na maliutus upasat hami masya na ni leon mi tu hami pelian nami tuho sejalo may gabe uap na husus di jolom pasu-pasu may jalaramoti asa huparasya kami pelianon pati bulhon harajaon mu di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion buhay marohanami marhite-hite todim asalam utadahami godang ni si leon-leon mi tuhami asalam girgir hami madok mauliate tuho marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami amin. Nasanani lehoni Amiro di papataku Hosano rugukti Rudi saluhu ataku Upasahat Ale debata nami, debata ama anak doho di porbadia, nabadia doho, jalagok hamulionmu liat portibion, pinuji jala pinasanga mahoro di saleleng nilelengna, ala asi ni roham naung saha tuhami do tusude huriam, namarlas ni roha dohami nuaing, ala naung dipapatar jala dipatadahu ko tuhami hadiriomu holong ni roham asi ni roham labas ni roham hasisan di dosa hanguluan sogot arta silehononmu sogot rodi uhum sidabuonmu sogot naso habilanga do sudenai ay nasodung niatusan ni jolma dipatorakodo tuhami nasodung ni ida ni jolma di patari daho kodo tuhami nasodung hina hasiholan di portibion di buan hodo di hami
naso tarlehon portibion di leokodo tuhami. Alani ihu pasat hami matuho daging nami, doho to dinami, rohanami ro disaluhutna nadi hami. Asa patawonmu hami tuharajaonmu nadi bandua gijang. Hodo namanoppa hami, ubahay tubuh hami tuhasianganon. Say topa jalapai baru mahami, asa tubuh hami padua halihon. Jalagabe partohap dihasiangan narosogot dilabungmi. Naudug jala serepdo rohanami, rotuho mangalehon rohanami. Say bahen mai ingananmu, say homa mangula jala margogo di bagasan hami. Say paujung ulaon nang pinukami di hami. Naung sinahaponmu goarmu tuhami. Naung tardidi hami tu bagasan goarmu nabadiai. Asa hami diho jala ho di hami. Selam tanggali rohana buruk sian hami, jala solukon rohanai baru tu hami. Asa badia parangenami, pabuah naung mauliate rohanami tuho. Say pargogoi mahami, asa ho parangeo kami sudena ni dokmu tuhami. Pabuah naung tutuhami akka anakmu jala panean di hangoluan sogot. Say paian barita naulii di hami. Asa adong pargogonami sa leleng hubolus hami hasianganon. Say patogo hapor siyaon nami marhite to di porbadia saat ro di hamatean. Asa saat hami tuho amanami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus. Amen ale amanami na di banua gijang. Say pinorbadia maguarmu, say Roma harajaonmu. Sesaut malomoni roham di banua tongaon songon na di banua gijang. Lehon matuhami sadarion hangoluan siapari. Sesama dosa nami songon panesa nami. Di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Unak kami togiho tu pangujunan. Palua mahami sian pangang. Pasu-pasu sian Tuhan debata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Di sodakon Tuhan debata mabohina tuho jala asima rohana midaho. Di dopako Tuhan debata mabohina tuho. Jala di pasaurhon madamena tutodim. Horas madihita saluhutna. Selamat hari Minggu. Ya, maulate di inang perdita naung dot inang situan nang makawasi hita di Minggu sadarion. Di hamuna amanami na nami ruas ni huriata. Perjulu memang ikut pahami bahwa pematang siantar zona merah dobe COVID-10 sia alai nang pe zona merah manang bohape ikon mangulu dotong partor diota song nedok ni nang padita nakin di jamitai alani disepakati perhalado ma bahwa tapatupa ma permingguan berbasis week jala jadwal ni PN kertas masonari PN kasada dohot PN kedua jala dung makatai hami nabudari dohot Bapak Daniel Siregar parjulu tapasahat tunasida buhama asabui obartu protokol kesehatan ulau tahun. Ya, jadi talapor hodo kegiatan on doho persiapan natapatuba
Jala memang di dot nasida do husuru pe Pak Camat ina nasida foto hadir Pak Camat nang dison. Ya, jadi perjolo ta lapor tu lurah, alai lurah madok dang tu hami laporan ni tu gugus tugas donya. Jadi dung makatai hami na bodari dong mah arahan-arahan sian nasida termasuk mah protokol kesehatan ni. Alai adong tabahanna nata buat lobi sian protokol kesehatan ni tertulis mah goar ni narotu gereja. Bahasa tertulis goar ni narotu gereja ala zona merah hitan waeng molo adong terjadi sesuatu di ruas ni huriata. Nah, asabu ita bereng datana atik BH saya dau manian. Atik BH adong nahona Covid haduan sotung gabe di dok gerejaon menyebar Covid habe dak keroi bana tu gereja. Alan itu multimedia tolong mazo direkam makana hadiron jala nakiningan ngata pangido tersurat maguarna di si atik pe adong naso tersurat mungkin disurat maguarna di si sehingga adong laporan pertanggungjawabata jala pakatan kami nabu dari molo terjadi na di luar keinginata adong do konsekuensi na tu hita itu. Jadi sebagai administrasi uai kami mah guar-guarnai jala hukiri pami do nabu dari tu nasida di nasida danga dong dope gereja na langsung makirim guarna holak kamu dope na Peter Perjolo makirim guarna dina. Alani mohon maaf tuaka uik na hadir di bagasan bason tapai mama tu jadwal ni uik tah ate. Itu tapai mama tu jadwal ni uik tah. Lakin son huber kami yang panggabian alai dok nasida namar siajar roamang BH uik nami mar tugas asabui huber kami. Memang kapasitas ni gereja tahun bui do huber kami ono 10. Ya, jadi kesepakatan ni perhalado memang 30 halak do alai bui do sabutullah sahatu ono 10 obartu protokol kesehatan ni. Jala alaud do perdana ro situata itap mi 30 majon na sida jala huber kami lubi sian 30 didaftari alai na hadir mungkin dak pola son didaftari sudah atem. Baru namang ihut buasa dak papungu peleak kita ala diwe mahita papungu pelean ngata hatai nakin ate. Ala adong do laporan ni peleatai di Ganup Oya di Wiki. Jadi tu si mata pasahat jala setiap uek man non pasahat tu gereja. Ate hidup bahan dak tapapungu pelean. Jala napar pudi sahali margogo mahita di pargogo itu hata jala sehat-sehat kita sudah. Manganna doh minumna dijabuh masing-masing mah ate. Oras mah selamat hari Minggu mah. Ya isena so di daftar pe warna di daftar mah tuh pengurus ate.